Төн ҡараһында сәпсим бер яңғыҙы булмауына бер аҙ ҡыуанған Шәһиҙә әбей ынтылып, баяғы шәүләгә табан бер-ике аҙым атланы. Шулай да яҡынлауҙан тыйылды. Йә ҡурҡыр, йәш бала бит. Ҡурҡырлыҡ шул. Оҙон халат аҫтынан көпәтәй кейгәс, кәүҙәһе йыуантаҡ күренә. Улай-былай ялпылдаған салғыйнан тарантастай нәҙек ике бото һалбырап, кәлүш эләктереп тора. Башында ла яулыҡ өҫтөнә шәл тартып бәйләгән, етмәһә өҫтөнән суҡлы шәл бөркәнгән. Уныһы ла елгә ялпылдап бер була. Ҡулдағы кәкре таяҡты һепертке итеп бот араһына тыҡҡанда, торғаны менән Мәскә әбей килә лә сыға. Әнисә ҡыҙым, һинме был? Тауыш-тын юҡ, яуап бирмәй. Сыйнап илау ғына туҡтамай ишетелә. Ҡай, илама ҡыҙым. Ҡыҙыл эңер төшкәстә был тирәлә йөрөргә ярамай. Яман ауырыу һуғылыр. Үткенсе күренер күҙеңә. Ҡайт, ҡыҙым, ҡайт. Итәк салғайы ел ыңғайына Шәһиҙә әбейгә яуап итеп, хәҙер, тигән кеүек тауыш бирҙе. Ҡыҙым, әйҙә миңә. Мин бит яңғыҙ. Һөйләшеп ултырырбыҙ. Өйөм мына ғына, ана. Алыҫ булһа ла туғанмын мин һеҙгә. Бауайым, апаңды әйтәм, туже шунда ята. Илама инде ул тиклем һыҡтап. Әсәй шул. Әселер инде әрнеүең. Әселер. Ҡуй, балам, ҡуй. Ҡайтайыҡ. Иңдәренә барып ҡағылып, етәккә алып ҡайтырғамы уны әллә, тип уйлап бөттө Шәһиҙә әбей. Ҡой, хәҙер йәштәр дыуамал, урыҫсала берәй ни һалдырып ҡуйыр тип, шуға ла яҡынламаны. Шулай да төнө менән зыярат тирәһенә килергә ярамай, ҡыҙым. Иртән ҡояш ҡалҡҡас килерһең. Ай Алла, әйҙә ҡайттыҡ тим. Илап ҡына ҡайтарып булмай шул балам ундағыларҙы, тине. Мин дә илайым ул. Тәҙрәмдән зыярат күренеп тора бит, ана. Ҡалай таң. Үлемдән ҡотолоу юҡ шул. Иртәме, йә һуңмы тигәндәй барыбыҙ ҙа китәбеҙ инде шунда. Әнисә, ҡыҙым, ҡайттыйым, тип тә өҫтәне. Шәһиҙә әбей ни тиклем генә инәлмәһен яуап биреүсе йә боролоп атлап китеүсе булманы. Шыңшып илаған тауыш ҡына тымманы. Оторо көсәйгән һымаҡ булды, ишеү. Ой, биҙун. Тор әйҙә шунда шәмәреп. Оло һүҙең тыңламағасың. Шәһиҙә әбей һарыҡ эҙләп сыҡҡанында онотоп, ҡырт боролоп ҡайтырға йүнәлде. Арт ҡапҡаһына етә, теге шәүләне тағын бер әйләнеп ҡарап ҡуйҙы. Һаман тора. Ауыҙ эсенә уҡына ҡапҡаларын бикләп, эс күпәйтеп көн оҙоно сәйләп йөрөп, һарығын юғалтҡанға ҡабат-ҡабат үҙен әрләй-әрләй өйөнә инеп китте әбей. Ятһа ла йоҡоһо килмәне. Етмәһә бынау Әҡлимә килендең ҡәбере тәңгәлендәге итәклене уйлап, эсе бошто. Таң һыҙылып, көн яҡтыһы буйтым ауыл өҫтөнә йәйелә башлауға, Шәһиҙә әбей күптән теге икмәкле халатын эләктереп, ауыл осон ҡыҙырайны. Аяғын ишләптер үҙенән үҙе һыу буйына тартты. Кәҫе ҡырҡылып, көл кеүек ҡоро тупрағы аҡтарылған соҡор ерҙә нимәлер йыбырлағанын күреп, йүгереп тиерлек барып етте. Ай, тубырса ята бит. Ай, малҡай, бында төнләнеңме ней? Ой, Аллаҡайым. Игеҙ итеп тереп, бәрәсләгәнһең бит. Ай, рәхмәт төшкөрө. Ай, машалла. Халат итәгенең оҙон булыуы хаттин килеште был юлы. Ике бәрәсте күтәреп һалып шунда, тубырсаны арттан мырҡылдатып эйәртеп, йүгерә атлай ҡайтырға сыҡты әбейебеҙ. Тура арт яҡ ҡапҡаһын тартып, юлды зыярат тәңгәленә һуҙҙы. Баш баҫып, итәгенән күҙен дә алмай өтәләнгән Шәһиҙә әбейебеҙ зыярат осона етә килә баш ҡалҡытҡас, саҡ ултыра төшмәне. Аттаң башы! Кисә, әнисә ҡыҙым тип өндәшкән шәүлә. Аппаҡ уҙаҡ бағана булғанда һаң.
Эй, зыяратты өмәләп бағаналарын алмаштырғандар икән дә кисә. Көне буйы өйдә тормағасың. Берәү етмәһә, шул оло бағанаға шыптыр моҡсай элеп киткән. Уны һаман шыптырлай елгә. Лафсан итәк, имеш. Шыңшып илау тауышы биргәне лә зыярат ҡапҡаһы булған икән. Кисәге үҙенең төн ҡараһында һөйләнгәненә көлә-көлә зыярат ишеген элеп, дәүилен ҡайтты Шәһиҙә әбей. Шулайтмай ни, һарығы табылды, игеҙ бәрәстәре бар. Бағананы йыуатҡанында бер кем белмәне. Алайҙа төнөн булған. Ә берәйһе ишетһә.